como un espejo perforado donde cada grita revela un secreto. Tlatlachia, verbo tlatlachia. Matitlactol sentilican tlatlachia chihuatlactoli ashkan cayotica. Ni tlatlachia, titlatlachia, titlatlachia, tlatlachia, titlatlachia, H pluralizante al final, titlatlachia, antlatlachia, tlatlachia. Pudieron notar que por ser verbo intransitivo, solo contó con 4 prefijos de sujeto, ni, ti, an. Awinashkan tlachtolpamit, yusteskat shapot, tlatlachia in semanahuac, campas semtzatzayanalisli, neshtia seichtacatlachtoli. Contempla el mundo como un espejo perforado, donde cada grieta revela un secreto. He gazes upon the world like a perforated mirror, where every crack reveals a secret. No toca tote que escalantes a te pantitotasque y pan oxe video.